Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Feliz tardi na bosnan tur. Nos cuminsa awe trobe nos den nos programa di deporte di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece informacionnan di deporte pa bosnan cu bosnan por confia. Un saludo pa Boris awe tras di e konopinan. Tambe nos tin saludo pa Erika Mercera, saludo pa Feliciano Piloto, saludo pa tur nos oyente, televidentenan ku ta sigui nos via di e programa aki di deporte. Interesante nos ta kuminsá awe ku nos notisianan di deporte. Interesante, nos tin nos selekshon tambe preparando pa enfrentá Salvador, nos tin Everon Brutal aya na Chile tambe ta gana ta sali tres lugá. Tambe nos tin informashon di esei tambe. Hey, in de bon awe preparando pa weganan eskolar di atletik tambe den stadion di Playa. I tambe si nos tambe tin basketball nos ta trese informashon den bes aki pa bosnan. Pero nos ta para ketu un ratu tambe na dia tres di november kap kaba pase tabata un dia kaminda Mississippi Dijon Frances a sigui pa Merka kaminda e ta bai sigui su el a bai sigui su estudio ta kontinuá su estudio na William Carey University den Sport Management aya na Merka. For di edat di ocho aña Dijana a kuminsá praktiká e deporte di atletismo ku su tim di SV Athene. Banda di esei el a praktiká futbòl i tènis, pero al final el a bai pa su pashon i a kis pa atletik. Dijana a kompetí na vários kompetensia manera kareda di Lito, Concabon, weganan interinsular i tambe na Hulanda, Nederlandse Kampioenskap di Atletismo kaminda el a gana plata i bròns. Tambe Dijana a kompetí na weganan di Consude na Bolivia, Peru, Paraguay. Semper el a karga nòmber di Boneiru i su tim SVTN den laira. Dijan ta bira e promé atleta di atletismo ku ta haña un scholarship pa studia i hasi su deporte den eksterior. E lo bai pa sigui su estudio den sport management i hasi su deporte di atletismo. Nos ta deseá Dijan tur klase di éksito i kòrda keda bo mes i saka kara di bo isla i bo tim SVTN. Nos a mira ora ku Dijana subi avion djadumingu bai. Nos a ta riba warda den e momento ei. Nos a mira el pa bai subi avion pa el a bai Merka. Esei tabata dia tres di novèmber. Esei ta Dijana. Éksito pa Dijana aya na Merka. I ku pronto nos lo mir'é ta kore den e grandinan aya tambe na Merka. Preparando tambe ta Indebon awe. Nan di Indebon ta kla pa nan kuminsá ku e weganan di atletik eskolar na stadion di Playa for di dos or pa kuator. E tin e karedanan di eskolar, karedanan atletik ta tuma lugá. Bo so pasa banda di stadion so mira bòshi tent ku tur e kos. Boris kon nos ta? Pa ki rato nei? Nos pasa, bo tin un par di kos hasi? Nos tin wak kon nos tin ku kos. Nan ta pidi nos ku nos por pasa hasi interview. Si wak kon nos tin ke parti ei den otro. Nos por bishita e e weganan eskolar aki tambe pasobra nos tin bastante talento ku ta desaroyá bon den e parti aki tambe. Manera nos a bisa bo tambe ta bai tin basketbòl esei tambe nos a bisa bo ta kuminsá dos or pa kuator na Sport Hal. Ke men tin atletik den stadion di Playa òf na e tereno ku un tempu tabata stadion di Playa. Awor el a bira un tereno di playa. Tin weganan di atletik i na sporthal Jorge George Nicolaas tambe tin basketball. Nos ta wak ku nos por lora tòg pasa un ratu ei bandanan si nos kòmbersá ku hendenan di Indebon wak kon e desaroyonan ta tuma lugá rondó di e weganan aki. Anto mesora tambe nos tin aya na Chile nos a manda un kaluroso Pabien grandi pa Everon Brutal. ku a sa di sali di tres lugá den Panamericano Championship aya na Santiago de Chile. Tabata su último kompetensia pa e aña aki tambe i el a sa di tòg di duna un bon papel i semper bai ora Everon Vrutaal sali for di Boneiru pa representá Boneiru e ta hasiel den gran forma. E biaha ku el a gana el a sali na di tres lugá kual Boneiru su nòmber tambe a resoná i asina ku sigur sigur El a bin ku medaya mas kasi pa Boneiru. Ke menen a tende di Boneiru aya afó-na na Chile den e Panamericano Championship a tuma lugá e dianan aki na aya na Chile, Santiago de Chile den e parti di karate. Nos sa ku Everon ta dominá e e arte aki hopi bon i sigur sigur Un tremendo trabou di parti di Everon Vrutaal. Den e Kingdom Series tabata interesante ta ku Aruba a hunga e final kontra Kòrsou despues ku e selekshon di Reino pa motibunan di planifikashon di biahe no por a tuma parti na e final di Kingdom Series. Ayera Aruba i Kòrsou tabata a batayá pa e título di kampion di e torneo di beisbòl aki. Kaminda Boneiru tambe a partisipá na dje, kompetí pa promé bia. E promé wega ku nos tabata sa ku Boneiru a pèrdè pa nòkout. Nos no a sa kon e otro weganan a sigui paso mi sa ku Rei Rei lo por a pasa na ayera. No, e weganan nos a nos no a haña e resultadonan di kon e otro weganan a bai. Nos ta tin ku chèk ku nos ta haña gai Quint Quint gai Kirindongo pa nos a wak kon e weganan a bai kon e nan a eksperensiá e sigur e tres weganan ku nan a hunga aya den e Kingdom Series aya na Aruba. Pero mientras tanto Kòrsou a gana e wega di final bira kampion den un poko tempu Kòrsou ta gana dos título. El a gana un poko dia na Bahamas i awor aki e Kingdom Series tambe nan a logra gana ayera di ekipo di Aruba ku skor di 13-2. Asina knockout Aruba i bira kampion di Kingdom Series 2024. Ku esaki e selekshon nashonal di beisbòl ta finalisá e periodo largu pa loke ta trata beisbòl. Nan a kaba ku dos título. Nan a bira kampion di Kopa Karibe i awor ku título di Kingdom Series tambe riba nan nòmber. Semper bai Kòrsou ta fuerte den e parti aki. Jurickson Profar nominá pa premio Silver Slugger. Esei ta e yu di Kòrsou. Ayera ayera Beisbòl Liga Grandi a publiká e lista di e nominadonan pa loke ta trata e premio di Silver Slugger den ámbos liga. E premio aki ta bai pa e pelotero ku mas a destaká ofensivamente na su posishon e temporada tras di lomba. Pa loke ta trata den outfield di Liga Nashonal, e yu di Kòrsou Jurickson Profar di San Diego Padres ta nominá. Profar ta bini di su mihó temporada den Liga Grandi ora el a bati pa un promedio di 280 ku 24 horon i mas 85 kareda empuhá. Tur esakinan tabata rèkòrt personal pa e pelotero yu di Kòrsou. Huntu ku esaki Profar tabata tin un porsentahe di yegada na base di 380 ku tabata bon pa di dos lugá den Liga Nashonal. Únikamente Shohei Ohtani tabatin un porsentahe di yega base mas altu ku Profar den Liga Nashonal. Jackson Chourio di Brewers, Teoscar Hernandez di Dodger, Jackson Merrill di Padres, Seiya Suzuki di Chicago Cubs tambe ta nominá pa e premio Silver Slugger pa loke ta trata outfield den Liga Nashonal. Di e nominadonan aki tres lo bai ku e premio di Silver Slugger. Dia 12 di novèmber pa shetor di anochi na Major League Baseball Network lo anunsiá e ganadónan. Asina asina wak ku Jurickson ta bira e siguiente yu di Kòrsou pa gana e premio di Silver Slugger. Andruw Jones tabata e promé yu di Kòrsou pa gana e premio aki. Esaki ora el a gana e premio di Silver Slugger den outfield e tempu ei ainda komo hungadó di Atlanta Brave. Miéntras na 2019 i 2021 e segunda base di. Coral Spek, Uzaino, Ozzie, Albies a bai ku e premio aki komo e mion segunda base ofensivamente. Albies ta e úniko yu di Kòrsou te ainda pa gana e premio aki na dos okashon. Nos ta tempu nos ta rekordá tempu di Andruw Jones ku su buladanan den center field ei dive ku e bal ambo tremendo. Anto Ozzie sigur sigur ta un di esunnan na segunda base ku pa Atlanta bin ta hasi hopi bon trabou. Bon ya te ainda ta den Grandes Ligas nos por verwagt hopi mas di dje. Pero en todo caso Jurickson Profar tambe ta nomina pa Silver Slugger y e tin e chens di bay cu e premio aki tambe e aña aki den Grandes Liga. Esey ta locual cu nos por comparti cu bosnan. Aya na Corsou, ayayay, basta pelea, basta bay bin ke tu bay pa loke ta trata futbol di Corsou. Aya bandanan cu tin por lo menos dos aña cu e futbol di Corsou ta perdica. Nan ta papia cu hende organisa torneo, teamnan no ke pa torneo tuma lugar, nan ke campeonato. Hay un scatico tin ta sosode pa bou aya pa loke ta trata futbol. Pero mientras tanto bin bek aki na Boneiru tambe mester tabatin e siman ki mester tin un reunion di FFB. Laga nos wak nos wak kiko ta e siman ki mes mester tin e reunion ey. Nos wak nos amigu ok nos tin algu aki laga nos wak kiko e kos aki ta bisa. Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos wak ke dia seis di novèmber, si. Nan ta yama un reunion dia seis di novèmber ku ta mañan di shetor pa nuebor ta bai tin un reunion na e lugá di sala di reunion Kamer di Komersio Kralendijk Boneiru Kaya Amsterdam. Ey ta pegá aki! Ta pegá aki Boris! Kaya Amsterdam, no, Kaya Amsterdam ta keda un tiki mas ayabanda nan. Kaya Amsterdam ta keda un tiki mas ayabanda nan. Ta bai tin un tremendo reunion pa nos wak ki dia kampionato ta kuminsá. Nos ta tene un para fluit, nos bisa nos kuminsá pensa riba ku kampionato ta kuminsá otro aña. Nos tin yamada? Yamada un felis atardi. Awe, bo por mas di papia kuantu ku bo ke te ora ku mi bisa bo ta bo ta stòp di papia. Bon tardi. Randy, bon tardi. No, no, mi tin ku bo no bo bo bisa asina, Randy. Dikon? Mester duna e otro fanatikonan di futbòl Tambe oportunidat ku nan tambe por papia. Bon, i mi ki pa dina kachete ora ei? Ban konta nos. Abel, tende, mi ta tende ku bo ta bisa ku mañan tin un reunion di FFB. Si akaso ku si tin kosnan ku mi ta rubes, mi ta pidi bo yuda mi. Sí. Pasobra bo ta muchu mas serka ku mi. Bo komprende mi? Tende, Randy, lo siguiente, mi ta sinti, corda bon Randy, con cu bo mir'é, nos ta capital. Anto tende, tur doce copanan a bai Rincon. Nos no tin un veld, un veld profesional, ni sikiera manera Rincon. Anto mi ke puntra, tòg mi a tende un grita wòrdu resoná, ku stadion ta keda. Anto mi ta sinti su falta, pasobra awor e ki kòrda bon, tur doce kopanan ta na Rincon. Ta un señal ku nos futbòl aki na Klarendijk a baha. Si mi ta robes mi ke pa un fanátiko yama bisa. Ki dia nos ta bai kuminsá pa traha nos stadion? Mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa. Pa motibu tende Randy a primintí ku stadion ta keda. I mi ta mi tin un sintimentu Ku e stadion mi ta gaña bo. E ekiponan ta rabiá pasobra nan tin un stadion profesional aki na kapital. Anto ta p'esei Rincon ta bai ku tur doce kopanan. Ah, pa motibu di stadion Rincon ta bai ku e kopanan. Si, korekto, no mester pone un stadion aki na suidat, na nos kapital, pa nos por haña mas amor pa futbòl. I mi tambe tin gana di bai wak futbòl, Randy. Si stadion No mi na ta mi playa, so, si sta. masha hopi 60 plus ta yama mi puntra mi ki dia, ki dia nos stadion ta kuminsá. Ah, Kòrda men di. bon, Hulanda ta un lugá ku gusta deporte. Ta hasi un fiansa, no? Dikon? Si ku ami por, dikon Boneiru no por? Òf pone un maraton. Laga un pone un maraton, no? Ja. Pa tin un kuminsá un maraton pa buska sèn. Pasobra mi tin sigur ku e pueblo boneriano mes por traha e stadion. Rene, mi ta duna chèns na otro hende. Mi ke tende un kontesta di Fermin, pasobra Fermin ta un gai di Rincon i mi a hunga futbòl kontra Fermin. Awèl, mi ke tende un kontesta di Fermin. No ku mi tin ningun kontra di Fermin. Anto un kos tambe mi ker a trese dilanti. Randy, mi sa ku bo ta kòrda e gai ka hinka e gol pa nos a bai kuater punto. Bo sa kiko? Mi ta bai pone un oferta. Mi ta bai pone un oferta, pero mi tin ku papia ku bo promé. Pero warda Anto un nos ta ratu, pas'é Ibi, via ami tin un radio. pregunta na bo. Of algu wak ki plan tin. Pasobra bo ta papia, Ibi ta papiando di stadion na playa ku tur eseinan. Mi ta drei rond den tera kòrá nei. Na e stadion di ATC, kaminda Ibi a lanta un bala ei, e kos ei no ATC of Ibi mes un por hasi algu rondó di e tereno paso e ta bira un pisina no mambo. Ku bo por yega na e tereno fásil ora awaseru kai. Ki Ibi ta kere mester hasi? Bon, mira aki, laga mi splika bo, no? Kòrda bon ta Ibi su tereno, no? Korekto, Renny. Pasobra mi ta mi ta gaña for di aña seis dos. Nos tabata tin hopi plannan, pero bo mes sa ku e kos no ta depende di Atletico Tera Kòrá. Pero No Ibi, te Ibi so ta por hasi un disidí. manera pa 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 yena greis, un manera kooperá, bute kos ei pa pasobra ku ei ta bira un pisina anto wou ku nan lanta muraya rònt di dje para ketu. Randy, bo ta kòrda e maraton ku nos a pone? Esun ka saka mai 300,000 dòler? Bon, kòrda bon, ta bo ta bisa si. No, no, No no, ta no, mi no, Ibi Serou ta no, bisa. no, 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 Laga no, mi Ibi, splika bo, e no, maraton Ibi. den un ratu i ora mi no ta menta e suma, pero tende so. Ke ke Nos suma tin ta ta, Ibi? deseo. Ke suma ta ta? Ami, ami a, a kuminsá lan pone un fundeshi, nan a pone mi bachele bou. Sí. Kon por laga Di kon? Reni masha tempu mester kuminsá ta wòrdu numa ku masha doló, ku masha hinkadormente rudia. Nan bin duna nos un permit pa nos a lanta pida muraya ei dilanti di e vèlt ei. Ante kosnan aki no ta bon. Nan ta bon, Randy. Laga e pueblo, duna e pueblo e oportunidat pa e mes por traha. Nos tin deseo. No stadion so, mas ku stadion. Pero nos tin miedu, anto bo mes a tende bon ku ta otro tin ku bin bisa nos kiko nos mester hasi. Nos mes no por bisa si, nos mes no por tuma desishon. Ok. Anto Randy, bo sa mi ta bai pone tòg un oferta. Mi ta bai pone un oferta pa e gai ku a skor e gol pa a pone Boneiru haña kuater punto i a pone Boneiru keda ku oportunidat di klasifiká. Di keda den. Mi ta menta su no, no menta su nòmber si. E oferta ta basá riba un ton? Si, si, riba un kemen pa Nos por wak papia di un kon ton? e pueblo. Pa wak kon e pueblo ta reakshoná. Ibi, e oferta ta papia di un ton? Ma, tende, laga nos e Randy ban serio. Bo konosé mi bon, awel ban serio, Randy. Ta mesun kos ku e sodó ta kai for di bo frentanan ora bo ta soda pa bo traha mi tambe. Ta asina ta tuma lugá. Danki, Ibi. Bon, mi ta mira bo. Bo Ok. Wow. Ibi ta bai pone oferta ei. Para ketu. Ibi, mester bisa, mester hasi algo. Check ku Iron, Aron, Aronon. Mester hasi algo n'e tereno di ATC si. So, ta varios biaha ku ora awaseru kai, di e manera ku awaseru ta kai, si ne no, e kos ei ta bira un pisina no. Bo di, amo, hopi awa mes. Asina ei. Shona, manera mi a bisa, ta bai tin e reunion ta mañan di FFB. Anto e puntonan di agenda, agenda, e temanan di agenda aki. Nos tin yamada, nos ta wanta un rato kesei nos ban skucha yamada aki. Yamada bo ta den aire. Pari, Rene. Si. Ta Joe. Ey Joe! Saludo, kon a bai? Kon a bai ku e torneo di beach volleyball? Bon, manera ku nos a bisa bia pasá, e torneo a bai hopi bon, positivo, ku nos por bisa ku nos por ta un torneo, un torneo internashonal tras lomba ku éksito. Korekto. Sí, nos a mira ku el a bira un beach volleyball mes mes, pasobra tin un awaseru sigur sigur ka a kai basta duru djasabri. Sí, pero a manera ku tu hende sa ku parti di volleyball, beach volleyball, ku awaseru weganan sigui bai door normal i esei a pasa tambe ku niun wega no a para. Nos a sigui den awaseru duru ku tin pa nos por a kaba ku e kampeonato Kasofa no seka ku tabata internashonal pa promé biaha. Ok, i pa bosnan mes di Bovobo ki eksperensia aki tabata daba bosan? Hello? Hello, si. Si, e pa bosnan. Si, bisa. Si, pa bosnan mes di Bovobo, e experiencia cu bosnan a pasa den un torneo asina aki. Bon, pa experiencia, nos a bisa esaki ta di, no ta di prome, di dos biaha cu nos a organisa e beach volleyball. Di e experiencia di dos den uno mi por bisa e tabata algo hopi trabou pero cu nos por a weta cu nos a coge hopi experiencia mas di e organisa algo asina aki en den un bisa den grandi cu manera cu ta y tambe cu parti di bovobo nos por a mira cu awor ki con e ta birando grandi pasobra hopi pais cu a weta Cierto di con videonan cu a bay cu ta pidi pa bolbe organise pa asina cu nan tambe por yega Boneiru. Pero nos spera cu pronto nos lo wak con lo bay sigui den e parti aki. Ok, awor di parti Bovobo mes awor ta tin e beach volleyball. Nos por verwagt un torneo tambe di parti di e volleyball normal tambe cu ekiponan un sistema internacional? Esei nos no por bisa te ku ora ki ta esun di parti di sala pasobra nos ta trahando aki tambe pa wak e kampionatonan promé. Anto pa despues nos por sigui pa wak kon ta bai i pa wak ku si tin kampionatonan asina ku nos lo wòrdu apuntá p'e nos lo wak ku nos por siguié. Pero nos ta tenda ta pensando kiko lo bai sigui pasa den e parti di vòlibòl. Awor di. Tin un bista kaba pa ki temporada boso lo tin un kampionato di vòlibòl na Boneiru? Despues tenda nos na komo de FIFA nos no a sinta kompleto ainda. Despues aki nos lo kuminsá desi hopi trabou nos tin ku tuma un par di dia pa nos por sinta huntu pa asina nos por wak ku nos lo bai ki dia lo bai ku e parti di vòli ku lo bai kuminsá mesora ku e sakin. Ok, ki mas bo tin pa trese pa nos? Bon, e biasa Rene a pidi mi e resultadonan. Nos tin di parti di Norceca USA ku a kue e gold medal, sigui pa Canada na di dos luga. E parti di kabayero e wega a sali dos pa dos pa uno di USA ku su prome set USA a. sali pa gana Canada 21-13. Despues Canada ta bin ta pone un respet tambe ku ta pon gana USA 21-16 i pa e set decisivo USA ta sali i ta gana Canada 15-10 i ta bai ku e pa e prome premio ku ta e gold medal. Na di tres lugá tin Canada USA. Akinan tambe nos a weta ku Canada aki si a gana USA ku e score di 2-1. El a sali Canada sali pèrdè kontra USA 21-19. Despues Canada ta bin gana USA 21-16 i na final e set desisivo Canada ta gana USA 18-16. Sin ki e weganan di e kabayeronan ta kaba ku USA na promé lugá, Canada di dos, Canada di tres, USA di kuater, Guatemala di sinku, Barbados di seis, US Cayman ay no sorry TTO di ocho, Aruba dies, Boneiru ta ultimo ku e dos teamnan ku ta dies ku diesun. Anto, sorry, ma falta unu ku ta Virgin Island a sali na di shete lugá. Di parti di damas nos tin e parti di golds, USA ta bai ku e golds na promé lugá, sigui pa Canada. E sètnan final tabata dos nada pa USA, 21 18, 21 15, i di tres ku kuater lugá tabata USA, Guatemala, aki USA ta bolbe ku e e 21 15, 21 16 ku ta sera e dos sero. USA na promé lugá, Canada na di dos lugá, USA na di tres lugá, Guatemala di kuater, Virgin Island na di sinku, Kòrsou di seis, TTO ku ta Trinidad di shete, Barbados di ocho, Boneiru nuebe i Boneiru na dies. Esei tabata di e parti di Norseka. Tur tournament anto esun di Casova, locual a keda debe Reni ultimo, Trinidad na prome luga cu Aruba, na di tres luga tabata Berbados y Corsou. E final di Trinidad contra Aruba a bay 21, 18, 21, 16, caminda sali na dos, sero di parti di e parti Caballero. Di damas, Berbados na prome luga, Corsou na di dos luga. Trinidad di tres lugá, Boneiru di kuater i sinku lugá. Esaki tabata e toernooi di Casova i Norseka pa 2024 na Boneiru. Bon, nos di nos parti nos nos tin bisa boso hopi bon ku Boneiru a haña un weganan internashonal di beach volleyball ku e asistensia tabata bon no? Esaki mi por bisa ku parti turístiko, turistanan nos a tin hopi di esaki nan a bini, pero lokal mes mi ta mi por bisa lamentablemente tabata hopi poko. Mi por bisa tambe ku nos ta haña di parti di nos komo Bofobo ku nos wòrdu mas bishitá dor e turistanan di parti pueblo di Boneiru mes tabata hopi abou. Dus esei nos ta spera ku siguiente bia ku lo tin ku nos por mira esaki pa nan tambe kuminsá mira ku e kos ta algu grandi. E no ta algu ku nos ta hasi pa turista pero nos ta hasié mas tantu pa e pueblo di Boneiru hasiendo tur e trabounan duru pa a trese esaki Boneiru. Oké. Bon, Joe, danki pa e informashonnan ku bo a kompartí ku nos i nos ta keda den kontakto pa mas eventonan ku Bovobo lo bai organisá. Danki na Renny i danki na boso Boneiru ku por a duna mi oportunidat di a trese resultadonan i tambe ku nos por bisa pa Boneiru pabien ku e toernooi sobra te ku awor i ku e ultimo hendenan ku a bai ku ta e presidente i e otro atletanan te ainda ta keda Un sonrisa na cara pasobra nan ta bisa cu Boneiru ta esun cu tin e miyon canchanan y awor nos ta mas miyon te cu awor aki. Dus nos ta gradici na e tur esnan cu a pone schouder y tambe tur e hendenan cu a duna nan sosten y e sponsornan. Danki di curason di parti di nos di Bupobo cu nos por haci esaki pa Boneiru. Ok. Danki Joe. Danki Ren. Esei ta Joe ka trese un relato completo pa loke ta trata beach volleyball ka tuma luga fin di siman aya na na Rudy Boezem nos tin ku yam'e tambe kanchanan di Rudy Boezem den beach volleyball tambe. Manera nos ta papia over di e agenda puntonan temanan di agenda nos bis'e na papiamentu temanan di agenda pa e reunion maña anochi ta cambiamentu di regla competencia y regulacion. Esei ta un dje temanan ku nan ta bai trata, cambiamentu na reglanan interno di huishoudelijk reglement, ke men reglanan di kas. Tambe tin un punto nominacion di comisionnan pa e campeonato. Esaki nos a comprende cu Niun dje nominashonnan e komishonnan di ku ta tin tur ta ilegal. Anto si nos a komprendé nan a apseptá nan tambe ku nan ta ta ilegal. Ta asina ta? Esei nos a komprendé ku ta kosa. Ke men di tur e komishonnan ku ta tin aña pasá, niun dje komishonnan ei no ta aprobá pa e ekiponan. Pasobra nan no a trata nan nunka. Ke men tur ta ta ilegal. O no, Luti Valentin? Mi tin rason o mi tin rason Luti? Tur ta inlegal. Tur e comisionnan cu tabata tin aña pasa nan, tur ta inlegal pasobra nan no a aproba nan. Anto un di otro puntonan tambe cu nan ta bay atende tambe den e reunion ta fecha di cuminsamento pa campeonato di Boneiru. Para fluit nos bisa nos cu probablemente e campeonato ta cuminsa otro aña 2025. No tin un skema. Ki dia nos ta bira un tiki mas profeshonal? Pasobra mi ta haña ku e reunion ki, e reunion ki mester ta un reunion no, ku ku tin ku atendé e kampionato di binsinku, 2025, 2026. Pasobra esun di 2024, 2025 mester ta kla pa kuminsá kaba òf e kampionato mester a ranka sali kaba. Pero nos ta keda tur aña, fe tempu ku mi ta hunga bala. Ora campeonato caba, niun hende no sa ki dia fechanan, fecha campeonato ta cuminsa pasobra mester bin un reunion general. Ta con nos ta traha asina aki rumannan? Ah, nos tin yamada, yamada ta bay drenta aki, nos tin yamada, yamada bo feliz atardi bo ta den aire. Renny ta mi mes atrobe. Cortico Ibi. Cortico, mi ke pa mi ke pidi bo hala bo palabra tras. Dicon? Pa motibo bo ta bisa cu e veld di ATC Ku e ta bira un tanki awa. Bo tin ku hala bo palabra tras. Mi bisa Òf tanki, mi bisa sino mi pisina, ta Ibi. haña ku Aron mester yama òf Luti Valentin pa motibu no por ta ku aña pasá ta drecha e e e stadion di Atletico Tera Kòrá, anto bo ta bin bisa ku e ta yena ku awa. No por! No por! O serio, Randy? Ibi, mi ta ale awa bu ta traha ku mi pa subi e tereno un bala. No, no, e tereno e mester ta traha 20 centimeter riba e oppervlak di e Ibi, pueblo di Ibi, mi no Tierra a bisa e tereno di bala, rondó di e tereno di bala. Oh, bo no mester papia si esei, esei ta kai bou di Atletico Tierra Cora. Oh, p'esei mi a puntra Ibi ku hibi por yena grei si nan p'e awa un para no. No, no, esei Ke ta merdi mi trabou no di tin mester, gobièrnu. Ibi, mi Ki tin bo mester. hasi pa gobièrnu sumi? Oh, pero ya Esei ta bo un ke Randy? No, no, no e por, no oferta ku por. Ibi ke buta riba mesa ei bone grei si nan, so mi tin No, no, no. Ya saba tardi ta riba e No, vèlt no, mi mi tin un ta bala, hasié p'e Ibi. bon fanátikonan di futbòl. Ok, Ibi. Mi ta hasié p'e bon fanátikonan di futbòl. Mi Bon, ta Ibi. danki. Ok, Ibi, no tala no palabra ta, so nos a bisa rondó di e vèlt ta yena ku awa. No ariba e vèlt, rondó di e vèlt. Ke manera nos por hala e awa si pa nos por yega vèlt. Bon, Ibi. Sí, shownan, ke men kampeonato. Ta mañana nan ta bay dicidi cu campeonato ta cuminsa e aña aki, pero wanneer nos ta mira aki campeonato bay cuminsa otro aña. Nos ta spera cu e puntonan di agenda lo wordo bon trata, nan lo drecha e reglanan bon drecha pa nos no haya nos cu e asunto di student Ku kiko chines ta studia ei afó, chines ta bin bala na Boneiru, anto en ta kosa nashonal. Esei ta e parti di FFB. Otro punto ku nos tin pa nos atendé tambe, ei, nos haña lista di hungadornan ku a wòrdu skohé pa nos selekshon ku tin bai topa Salvador. E selekshon ku ta bai topa Salvador, e hungadornan ku a wòrdu yamá, laga nos mira dia dieskuater nos tin ku hunga kontra Salvador i dia dieshete kontra Sint Vincent. Anto ta Riley Martijn, Hendrik Letteboer, Jort van der Sande, Timothy Muller, Nio Felicia, Jerickson Saragoza, Dinjord, Cecilia, Sharen, no nomber nan ta Jimenez, Sharenjo, Jimenez, Marcelon Pourier, Barry Sonneskein, Arton Cecilia, y mi pa tende Arton Cecilia tambe ta den seleccion, Ruwentley Martijn, Amir Winklaar, Fraser Michel, esaki ta Fraser, ora bo tende Fraser Michel nan aki para ketu su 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 cosa ta mucho alto, ta con ta bisa Boris? E Fraser Michel aki ta bisa su su level ta mucho alto. Mucho alto, e ta den seleccion. Denjamir Cicilia, otro mas cu ta destacando tremendo den e ekipo di Vitesse. Jafet Vlijt, esun cu a bay Hulanda, para ke aki ta train sin stop, tur dia ta train. Adri Silberi, para ke tu Jan tambe ta den. Jonathan Libana, Lonathan, no, para e ta manda tur hende bay cumpra pan cu yerba cu tur cos sin sen. Nathan van Anneman y tambe Rijair Oliana, esei ta e esunnan ku a wòrdu yamá pa bai Salvador, pa asina bai enfrentá Salvador, dal Salvador pa nos, dal Sint Vincent tambe, wak ku nos ta kaba number un den e pool, ya nos ta bai Copa de Oro. Un saludo pa mi amigu Arthur Sealy, Arthur Sealy, tende Arthur, nos selekshon tabata den Liga C, el a promové pa Liga B. Den Liga B bo ta e teamnan manera Kòrsou ku kaminda nan tin dik va advokatnan aki tur ka bini paso Kòrsou nan ta Liga A nan a ba bin Liga ki Aruba tambe ta den Liga B ato Aruba a Aruba ya mo di hasi Liga C el a bai Liga C kaba Boneiru ta den Liga B ainda anto para ketu si Monserrat pèrdè su dos wega nan nos ta keda den Liga B. Esun ku gusta òf ken esun ku no gusta, anto ku nos amigu Rilov Yanga komo DT, anto ku su staf. Arthur Sealy tende? Arthur Sealy, un saludo pa Arthur Sealy, ke men ku ta kier haña un poko informashon di nos selekshon. Rilov Yanga ta coach, Naftali Rir ta miembro di staf hunto ku Terence Dagosta Gomez, Pedro Rodriguez, Gailand Boleyn anto ku Koen. No, esaki ta Koen, mi kere ku ta Ibi. Ne, mi di lei wak bon. Esaki ta Koen Freriks ta den e staf. No Koen Moleyn, Ibi Moleyn anki, no. Esei ta e hendenan ku a wòrdu yamá pa nos selekshon. Nos wak kiko mas nos tin. Un saludo pa nos hendenan di Britania aya na Aruba cu ta den sintonia. Lisa Montero, un saludo pa Lisa Montero. Ki dia bo ta bin keiru? Ah, el a bin keiru Boneiru poco dia ei. E ta ta na Boneiru poco dia ei. Mi mes a top'é. Para ketu. Nan stima Boneiru. Nan stima Boneiru. Shona, nos a yega na parti final di e noticianan cu nos ta tin pa bosnan awe. Mañana nos ta back. Den nos programa di deporte cu ta haciendo furor e dianan aki na Boneiru, den radio Bos di Boneiru, nos no ta number un, nos no ta pretende di ta number un, tampoco nos no ta pretende di ta number dos, ni tampoco nos no ta pretende di number tres. Wak bo cara den spiel ey, nos ta nos mes. Crioyo, crioyo, para ketu. Segun mi lista ta na Boneiru ainda, mi ta pasa wasu drechi un beki. Asina, te mañan ku Dios ke, shornan. Di Shanti Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amsterdam number bintinuebe. Ta habrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi pa nan duna bo un tremendo masashi pa bo relahá bo kurpa. Ruman tin hopi strès e dianan aki na Boneiru, hendenan ta yen strès di kalor ku friu ku tur esaki di di ekonómika, finansiero, tur e kosnan. Shownan, bai hasi bosnan sita aya na di Shanti Renewal Spa and Body Care. Situá na Kaya Amsterdam, yama nan na shete ocho kuater dies kuarenta i kuater, bai nan duna bo un masashi kompleto, tambe fasial, manikur, pedikur, tur bo ta haña serka Santi, bai serka dje Keremi, e ta duna bo un tremendo masashi pa bo relahá. Ata e number di telefòn un bia mas, shete ocho kuater dies kuarenta i kuater, sali bai òf yam'é awoki mes tra bo sita. Tremendo masashi bo ta haña serka Shanti. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo crioyo tres galiña so bo ta haña pa dies dollar. Tres galiña pa dies dollar. Kiko mas bo ke? Aya serka Win di Punta Blanco Chicken Farm. Yama nan na number di telefon shete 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 sinkuenta. 12. Yam'é awoki mes. Bestel bo tres galiñanan, drenta outo, sali na kareda kore bai Punta Blanco number 90. Na orarionan ku nan ta brita di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or di merdia, dos or di atardi pa mitar di kuater. Buska bo galiñanan shormanan. Fin di aña ta den kurpa mester galiña yená. Awel tres galiña krioyo krioyo pa dies dòler so. Ora bo ta bai pariba bo ta tende ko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 de kokode kokode. Ai papai ta yora manera galiña anto den fondo bo ta tende kokoyoko. Ai kumpra eseinan tambe eseinan ta gainan ta ora bo benta nan den weyanan tambe ta bira galiña galiña. Anto bo ke kome bon anto ora bo ke kome bon aya nos ta bai ami ku Boris ta bai aya aya ora bo tende aya nos ta bai na Omiras awe Omiras tin Rabu di baka, eh eh. Yorki stoba, eh eh. Konkomber stoba, eh eh. Ki mas bo ke? Krioyo, krioyonan ta awe. Bo ta haña tur ku sea ku aros blanku, bo ta haña nan ku aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi di popeyo tambe den. I tambe bo ta haña nan ku berdura herebé òf salada bèrdè bèrdè. Yama nan awor aki mes. E e, bai buska bo kuminda krioyonan na Omira. Paso ora bo yega kome na Omira, wak mi kara den spil e siguiente dia. Wak esun di bo tambe, bo ta bira un dia mas yòn. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta di djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta e unico optica cu ta habri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informashon yama shete uno shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Glass, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D. ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33 bintidos. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na shete nuebe sinku, sero dos, sero tres òf shete shete shete, 36, 36. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marka LG, celular, paña. Paña, sapatu, aparato tin tantu, eléktriko, elektróniko. Awor bo tende bo sa di ku e rei di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di novèmber, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Bo banko amigu e. Ta di konfiansa, lider di fiansa, unda ku bo bira ta. Bo banko amigu e. Ku 100% nos ta sirbi komunidat. Bo banko amigu t'ei pa grandi i chikí. MCB, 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 yeah. Ta mi banko, bo banko. Parti Bonaire su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas ku un banko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars sinku di november. Awe e gran dia aya na Merca cu tin eleccion presidencial. E candidatonan pa republicano Donald Trump y pa democratnan Kamala of Kamala si Kamala Harris cu ta vice actual vice presidente hunto cu Joe Biden ta parce cu ta un neck to neck race awor mi a sigui CNN te na nuene no por duna indicacion ta ken ta lo gana eleccion tur hende ta den tension hopi inseguridad dus ta awenochi tur hende lo ta claba esnan cu ta interesado den politica americano nos ta bin bek bek riba dje. Ayera nos a papia di dam, ma haña e grato noticia cu un hende a manda pa mi. Mi sa como bo pone awe un amigo di Corsou, e ta sali na? Di, bo ta mira cu ta 19 08? Sí, pone pa mi. Un amigu di courant, amigu, ah, bon, mi tin cu bisa tambe, mi tabata bay tin plenchi di trabou awe, señor Coffee, pero el a yama na mi ora pasa bisa cu de repente ta sufri di quebrante salud, dus e ta prefera pa e mes tey, dus su programa lo wordo di schuif te cu djaluna awor dia diesun, e ora ey abo atrobe tin ta di bon awe, nos tin un turno liber bo por los e cachete atrobe. Dus Boris ta bezig pa saka un potret di e amigo, do Boris despues bo ta wak e paden, bo ta mira kaminda ta para e damnan, bo mira e damnan tra'i? Ok. En todo caso Renny tambe a keda un rato cerca mi aki y mi ta combersa cu Renny ora mi a drenta cu djalumingo ya sucede un desgracia den Caya Grandi kaminda un di e mucha hobennan riba nan brommer Dibertiendo nan mes, busca saca tur e stress, tal bes nan ta hacié, a dal den un auto, anto mi ta bisa Renny, bon, aki a para cu e drift strep, strip, aya na unima, Renny di cu mi, si, nan ta caba core drift aya, despues nan ta bin playa. Si, nochi, bon tardi. Manera bo ta bisa ta berdad, tin careda di drift ta tuma lugar den e parke caminda e cancha, nos bisa asina caminda sa drift riba djadomingo hopi bia sa tin caredanan di of e movicionnan di drift ta tuma lugar ayanan. Pero den centro di ciudad a bira un happening riba djadomingo den oranan di atardi. Bai cu e nochi. Si, bai cu e nochi sin aki tin un ambiente di driftmento tambe ta tuma lugar den den kaya. Nan ta aglomerá na Kaya Kòrsou ei? Si, si, nan ta, si, nan ta aglomerá net den e bògt ei di skina, nos yama e skina kayente. Si, si. E ta un skina kayente di bèrdat, bèrdat. Anto manera tin e style ku nan ta yama otro afó òf ane avisá tur hende ku nan ten nan. Nan ten, si. Bo ta tende e bròmer, nan ta dal esei bram bram! Si, si. Leu ayá bo ta tende un otro bram bram! Ya, esaki. Despues un rato tur aglomerá yega n'e sitio ei. Anto. Ya, ta di verwacht ku un dia lo tin un asidente, un desgrasia lo tuma lugá i bounan. Lo no spera ku e dia ei lo no yega, ke lo ta di tal manera ku. Mester lamentá. Lamentá, pasobra tin basta mirones tambe ta para wak den skina kayente ei. Basta koredó ta yama otro afó. Anto bo no por sa ki dia un di nan lo faya i pasa rosa un kantidat hende ka. Nos spera ku e no sosodé asina i kisas ku outoridatnan lo kai den e asuntu aki pasobra tur hende sa e orario ku e drif ta kuminsá den kaya despues ku nan gabi drif na Rincon por ehèmpel. Awor di e punto ta ku bo ta bisa dikon ami a bisa awor ei mi ta magina mi ku e nan di e edat ei Tin yen energia y nan ke saké di un manera of otro, pero e kek aparentemente no ta riba e driftbaan nechi organisa cu publiek, e drift e kek ta den e caye y caminda hende ta pasa. Enton mi ta puntra mi mes ora si autoridad ta mester cuminsa actua asi no? Sí, mi ta corda den un programa di nochi mes na momento cu ta tin asunto di dragstrip cu e pista di drift cu tur eseinan tabata tin autoridadnan policial den studio. Ku a bisa, sa anochi ta kòrda ku nan a bisa ku awor ku tin e parti ei, anto nan lo bai aktua severamente ku e hendenan ku ta pone fever ku Pafó di e strip, si. Pafó di e strip. Awor, nos no ta mira esei sosodé di parti di outoridat. Ya no bin mes a bisa nan a yama polis, polis no bin. Polis no yega mes, polis no style e kos ta keda manera un ko. Ya, bosan hasi bosan ko drechi pa bosan. Sí. Nos pone, si bo por interpreté di e manera ei. Sí. Nos a taha bosnan, bosan no ta tende, awel drechi pa bosnan. Korekto, sí. Mi ta kere ku e parti ei ta bini nochi ku ora ku bo ta dref, e we e nan kuminsá den atardi, mi no sa kuantu ora nan ta bai na pista di dref. pa bai dref. Anto, anto na pista di dref no tin lus. Kisas ku nan pone lus ayanan, Nan ta kere e, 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 bo ta, bo ta, bo adrenalina, bo ta lag'é riba e pista di dref ora bo kaba ta kansa pa kansa, ta kaminda di bai kas bo ta buska pa bai. Sí. Mi ta kere ora ku bira skur ayanan, ku no tin lus mas, Anto e intencion ta of e pensamento ta laga nos ban pone un ambiente den caya pasobra ta hopi trempan den caya ainda e momento ei. Si, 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 ta shete ora den ta di shete, shete ora. Si, anto e ora ei nan ta kere muchanan mañana ta di trabou, e siguiente dia ta di trabou, skol, cos, nan ta trempan ainda den caya, mucho trempan pa bai cas mi ta kere nan tin den nan cabes di bai. Awor tin un organisacion si cu ta, cu ta, cu ta, como bisa, maneha e dragstrip ei abou? No, mi no sa, Pachuga, mi no sa, mi sa ken tin e yabi, pasobra Pachuga yega i bisa ku e no ta tin yabi òf ta ki ora nan ta haña e yabi, anto ta kon nan ta hasi uso di e e e parke na Rincon, anto mi ta kere ta kon nan ta abri pa e parti pa e hobennan esunnan ku ke hasi nan drif ta bai hasi bai hasi Awor e dan ta hasié tambe na ainda na kaminda di Sorobon? Nan ta bai yendo Sorobon ratu ratu nan ta bai nan sa bai Sorobon. Pero ku auto tambe of e brommernan so? Mi ta kere auto. Auto tambe? Auto tambe si. Pasobra ta auto esun di bai Sorobon ei ta un auto esun so na Rincon no tin kaminda pa Na auto autonan Tesla motor. No como nan ta Sorobon ta bai. Nan ta bai Sorobon. No, ok, entonces mi ta kere berdad autoridad mi sa, mi se papia cu organisacion, organisacion mester yama Kisas e por puntra corredor. autoridadnan ta dicon sabiendo Nan a pasobra. kere di bini polis a kere di bini djaluna, polis di bario, pero nan tambe a a bolto nan fecha di djaluna pa otro fecha y te mas buka otro hende, mas mas bisa nan ta dia diesinku nan por bini dieskuater, sorry, diestres of dieskuater. Djarason of of djaweps dieskuater otro siman. Pa mi por atendé ku nan, pasobra mi tin ku duna Ibis Roos tambe, mi amigu, mi a primintié i mi tin a dun'é un un dia tambe pa e tambe ta den programa. Anto un di e dianan di otro siman ta pa Ibis Roos. Anto ki dia ta bin Boy? Eh? Boy. Kua ta Boy? Boy no. Boy dia ta bin mas. Boy dia ta bin, No, pero e Boy, yama si. Boy, no, Boy a bisa na radio of ofisialmente e no te e tin mester bini mas pasobra antes e tabata bin tur dia cerca mi den e otro studio cu ami cu Eddy ta sinta pa traha noticia ora e studio na entrada ey y el a el a siña basta cos caba e tin mester mas. E tin mester? No, awor Pero e yama so. Yama so e ta yama pero el a siña tambe ta yama cu pregunta. Anto djabièrnè nos por laga diskutí un tiki, pero ora tin invitado hasi pregunta pa e siña mas. So e tin e tin hamber pa siña si, anto nos ta dun'é e man i tambe pa e sigui Si mi siña. por yama un bes aki a ver si e por papia. Pero no no hopi tampoco, si tuma e programa. No, pero biniendo bèk pa mi clausura esun di drift, mester hasi algu si, outoridat na un banda, pero otro banda esunnan ku ta organis'é ku Ku sa, mi sa ku ta membresia nan tin, mester papia si ku nan pasobra e ta e ta e ta molester. Sí. E ta nechi i manera bo bisa un ora pa otro por sosode pasobra no tin nada ta proteha No ni tin nan nada ta proteha, ni no publico. tin no tin vangrail, no tin nada einan. Sí, no, no. Anto bo sa nunca ki dia algo por pasa ku nos tur por lamenta. Sí, entonces esei esei no mester ta idea. Mi ta spera Ku nan anto si ta lus mester pone abou, ban pone lus no. Sí no. Ata nos ta broma ku nos ta pone led for e stadion te na. Sí led. Mi ta kere bo si pone lus, kono mi sa lus. Anto bo ta pone lus, lus solar mesmo bo buta Kompa bo la. dia, sí. Oye te pone liña. No chico Renny bon tardi. Bon tardi mi amigo. Ta nos aki. Me tende. Ah ta Lauchi, si, Lauchi, Lauchi. Me tende boso papia asunto di dref ei ku yen pida pida ko. Bo sa kiko te konta anochi? Laga ami ta ser franco ku tur hende ora un kos ta kana bon semper bo ta haña hendenan ku ta bin saka pia. Nos tabata tin un grupo ku nos tabata traha vrijwillige eibounan. Pero riba e koi mes Bo a kuminsá tende ku hende ku ta nos a tin yabi, ku ta nos ke manda riba e pista, nos aki ku nos tabata trata pa e kos keda veilig eibou, bo mester tin bo hèlm, bo mester tin kason largu. Bo sa kon? Tur wikènt nos tabata bai ora ta tin e aktividat, anto pachon a ta esun ku ta bai kasi tur dia, pero manera wikènt nei bo ta haña ami ku Roderick, Fitipaldi, nos tur tabata bai pa duna man vrijwilliger. Despues e ko bira un bombòshi, e ko drenta wega di politica. Anto einan a bin un skat di kos, ami a bisa bo nochi ku ami a laba man, pachun pachun a laba man, nos tur a laba man. Awoki ku nos a laba man, awoki ene nan sa ta ki dushi e kos ta. Ku ora ku tur esunnan ku ta grita ku nan por hasi e miyon, anto awoki mi ke wak ku nan por dirigí. Pero no nunka no a pasa Nunca no a pasa e dragstrip den maneho di un fundacion of un club? No, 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 no. Oh. Nos tabata bezig si, nos tabata bezig cune si en berdad, nochi, pero mi ta bolbe splica bo, na Boneiru ki, niun hende un ta cla pa sali padilanti. Anto ami a bis'e awe pa tur hende sa, diescuater aña largo mi bringa pa e koe pista ei. Dieskuater aña largu, fi dia mi yega 2010 mi kana te dia ku nos a haña e plenchi ku nos mester lo haña e otro pida, e otro pista. Pero a bin rincon, anto ami disidí gewoon mi ala tras, anto a duna esunnan ku sa miyon pa nan por sigui no. Pero ta ken di esunnan sa miyon awor? No nan ta? Ya, ta hopi nan ta anochi, hopi nan ta. Pero nan tampoko no ta organisá den un club of den un fundashon? Nochi hopi di nan wak. Ami ta ser eerlijk hopi di nan ta pretende pero hopi di nan no tin e sabidoria y hopi di nan no ta bay ni un drek pa nan sa kico e pista a nifica. Ami bay hopi parti di pista na Merca aña pasa ami bay tres pista. Ami core na Inglatera, mi core na Duitsland, mi core na Hulanda, mi core na Corsou, mi core na Aruba. Pero tin di nan ka bati boka ku nan no sa mes ta kiko ta drek. Ok, Louchi, tin un pregunta pa bo. Bo ta bisa bo santa ta handle ke parti yabi boluntariamente, pero e e parti di drift, ku e problema ku tin, kon bosan lo tabata handle ku e koredornan ku ta drift na Rincon? Anto despues tòg despues di e karedanan na Rincon tòg kaya tin ku keda rustig. Pasobra aktualmente e drift ei despues di drift nan ta bin drift den kaya. No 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 esei esei Renny bo bo ta wak e malu. Durante ku nos tabata bezig ku Pachonga ta mas bezig ku hendenan, Pachonga tabata tama hendenan pa nan no bai Sorobon, Pachonga tabata buta aktividat ayabounan, ke meni Pachonga ta kita tur hende fe kaya, pero diripiente a lanta un par di hende, mi no ta bai menshona nòmber. No, tin mester. Un mester menshona nòmber, pero esunnan ke Nan sa, nan sa, nan sa. bon bon ta kinan ta. Si, nan sa. Ta un sèt di apel putrí nan ta. Anto nan nan ta bai di tras di Don Lomba, bai Indebon, bai deputado papia malu di nos. Anto ami komo hende nochi mi ta hala tras No, mi ta duna komprende. be. Mi ta komprende Anto bo actitud. ami, ami, loke ku ami a bisa kaba, anto mi ta bisa awe tambe pa tur hende sa, loke ki homonan ka hasi den kai, ami a papia ku nan tur, e kosi no ta bon. Bo sa kuantu turista tin sinta den kai a bin Sí. sinta kome? Of un famia a bin sinta come, boso anda sinta bati tur step, pero esey no ta ami trabou. No, no, mi Esey sa. ta trabou di polis cu tin cu actua. Sigur, sigur. Pero mi ta contento, danki pa bo Nos a informacion. bringa pa haña un cos, no tin awo, anto si si nan haci bochincha riba caya si, esey ta autoridad tin cu atende Corecto, cune. corecto. Ok, danki pa bo informacion Louchi. Mi ta contento cu Louchi tambe como un di esunnan cu bisa cu e e e no ta bon. No, e no ta bon. Manera el a caba di nos un papia esey mes, turista, un. Wak, esunnan e apel putrinan mi ke tene nan yama, nan niun un tin coraje yama, paso nan ke hunga bara de ke men di, Bajon. nan tin dubbel agenda. No comprende. Bon, danki. Ok. Ora mi Tin ta, rason. si, no, e tin rason, pasobra e berdad, mi Por ale papa. parti turista sintá ei No, un mama ku ta dja lumingo ta riba. Ku su Abo yu ta, den abo, wik, ku si. tur esei nan ta go, ato bo ta mira ta pasa ke broma de sin, ke mi ta bisa falta di rèspèt e cosa ki ta. Kon por laga? Ku bo ta yega, bo no ta tene kuenta ku tin un mucha, un baby, ato bo ta raise e koi. Su pa su orea, su oido. Raise den kaya, no ta na playa lechi pa bou ya bo ta Kon por tende. laga, ta bon, no, ta Ato bon. tin ora bo ta kere ta paga ku ku nan tin. No, mi ta kere ku driehoek mester sinta. Polis, gezaghebber, John Soliano ta un kos pa bo, mi ta bisa skor, pero ta un kos pa bo karga responsabilidat komo tata di komunidat aki. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi cu Renny, Boris tambe. Nochi e problema ey no ta sinta awor in ta tene lochi ta bisa autoridad. Ami a sinta scucha autoridad, agentenan policial den conversacion. Ora ku nan tuma medida, pasobra mi tambe ta un ku ta reklamá, ora nan tuma medida, kiko ta pasa? Kos kas ta bai korte, anto nan ta duna e hendenan ku ta hasi e problema, nan ta duna nan rason. Anto e outoridat su man ta mará. Den otro kaso, den barionan nochi, den barionan nochi un desaster. Bo ta mira outonan duru ta pasa bai, nan ta tene kuenta Ku tin hende por ta krusa kaya òf tin hende ta sinta den kurá ku e outo ei por desviá drenta bo kurá mata hende. Sí, no. Bo komprondé? Anto ami ta papia, mi no tin miedu di bisa tampoko, por ta mi kasá ta skuchando, e lo bai rabia, mi ta biba den Rincon, anto ayer anochi nochi m'a spanta, pasobra mi ta den mi kushina ta pará ta ruim op, mi ta mira outo ta bai masha duru mes, bai nort bolbe bin sùit masha duru mes, anto mi ta bisa, Unda e seguridad di bo mes ta keda te pa seguridad di otro hende. E no ta bay nochi. No, e ta Pasa bon. un feliz atardi. Mi ta aprecia. Mi, no, no, anto nos, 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 Sí, wak, aya fona na Hulanda, na diferente otro lugarnan ku bo bai, bo ta haña polis pará na kada skina ta midi ora outo pasa òf e velosidat ku nan ta pasa i mesora Si nochi ta pará na eskina ke mi por alkansá nochi, tin un pará ya banda nan ta para warda. Pa fango mi. Pa fango. Òf wak e number ku ta bini. Ma komprendé. Ke mi ta kere nos mester por No, bai. pero e shon ke a bisa tin dos kos. Komportashon di e hende pa kuminsá ta malísimo. Mester ku bo bo tin un responsabilidat. Bo ta kore outo duro den bario na na Boneiru. Hende loko bo ta no. Un di karetera be ku nan. No, ta koe kita bo rijbewijs bo bon bia. Anto si bèrdat mi ta bin bèk si ta den korte, korte ta dunando rason mes a sido i malu, anto nos tin un problema. Problema serio. Oyente bo ta na liña. Ey, ta Giovanni Salzbach. Ami tin e molestia shete be pa siman. Fe djalumingu te djalumingu, fe djalumingu te djalumingu. Sí. Anto Paris mi cas pa colmo nan a kiba dos porta. E hendenan dor e cas a drecha un porta, ma e un porta ke ta kibra. Ami ku nan dal den mi kai nochi nan kiba mi kai kompleto un tres kai mi kere hoy. Ma como de bo? Ba no si no. No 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 mi se bete di ko. No mi modo si hende si no. No bo tin rason. Si ma hende ti molesto ku bo stan cuatro ora marga kone mi boro ta landa en versiones dos ora marga ke men di bo ni un libertad mas. No, ta bon, ta bon, ta bon. Mi se bai tuma. Pa mi si. Sigur, sigur. Ami ta kita no hende kore nada, ma mester mester mas trankil si no. Si, no, no, mi ta is ku bo. No, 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 aki nan si mi ta, mi ta. Sigur, sigur. No, en ta bai asina, ban Tende, tin un kos ku yama. No, pió ku saki wes, hopi no bira pió ku saki wes. Ah, bo, ok. Anto un kos a dal mi kurason tambe ayer nochi, e kuenti kachi dòkter ai no, ai me spanta mes. Aki nin boneriano mes mas. Ya. No trese sintao por ehempel den ochenta shen hende nochi en ta bai tok. Ya, ma comprende bo. Anto ta ki dia no pare con nan, so me tene tur politico ta bin papia con nan, anto nan ta pone un paro na con nan. Dificil, mi sa cu nan por pare mes mas. A wel paso Hulanda den ta den con nan ke pes Hulanda pes en e lugar ki tin me su nan ta ki nan nan me usa hende nan. Sigur sigur. Paso bon tardi. Danki. No, mi ta kere tin un cos cu yama orden publico. Anto esei ta kai bou direktamente bou di gezaghebber John Soliana. Anto mi ta kere John Soliana mester yama e loke nan ta yama e triangulo ku ta Ministerio Públiko i hefe di polis. Anto traha un plan van aanpak, un sistema di aserká ku di pa ami Den e plan su fundeshi mester ta zero tolerance. Sí, manera. Zero tolerancia. Ora cu nos si bo ta nobo a bin sinta, e prome cos cu el a haci den e fiestanan, el a para alcohol. Cual ta un señal cu fe di fiesta y bo no ta sali. Fuma. Fuma. Bay. Bo bebe otro camino, no indi? Sí. Anto e parti di e trafico awor aki pa un trafico mas sigur, e kere cu nos gezaghebber tin cu cay den pura. Pura. Purá pa trese un. Si tin ta tende, si e mes ta tende. Por ta awor aki no tin e accidentenan di lamentá, pero si tin un molester cu ta moloseá tur hende si. Si, pero nos por, nos por dempel e pos ora e baka hoga. No. Nos por bisa, ta meskos ke awa seru. Mi ta bisa ellos, ay no, awa ta kai un bia so pa ay. Pero ta, te es un bia ke kai duro ei, el a daña tur kos. Si, un bia. Oyente, bo ta lia. Bon tarde, meneer Nochi. Bon tarde. Bon tarde. Bon tarde tu tu hende. Sí. Juan. Ah, mi pensa eh, su hende que ta na gobierno, que ta traha na proyecto, mester traha un proyecto mas mas stret, mas un copa caba. Hopi cosa, porque aki na Boneiru ta un proyecto nan ta haci un pida, despues nan bin cu otro pida. Manera traha caminda, traha caminda, despues nan ta kibre pa pasa pipa. No ta pensa kico tin mañan. Anto na koke di fiber tambe no, si bo tin pa traha, kaba ku nan, su lus ku tur kos, pa nan por hasi su kosnan aya na banda. E tur deporte, manera stadion. Bo no por traha un stadion nechi, anto bo no buta lus pa un anochi akinan. A komprende bo. Así, asina mester hasié. Anto, nan ta, tur trabou nan ta, manera kaminda lagun temporada ku abri tur kaminda. Portanan, garashinan será, e hende no por entra, stroba bisiñanan tur kos. Anto p'esei mester traha ku un ordu. Ordu, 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 ordu. Tin ordu de trabou, sigur tur kos ta na bon. Anto niun hende bai molestia ni otro hende tampoko. A komprende bo. Danki pa bo, danki pa bo aporte. Éxito tur hende ke ta hasi proyekto. Mi no ta kontra di hende ke ta trahando proyekto, sino mester pensa bon pa nos yega un kos nechi. Korekto. Bon. Danki. Masha danki. Loke bo a bisa, dus e proyekto di Drift e no ta kla. No ta kla. Pasobra e no tin lus. No tin lus. I no tin kaminda pa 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 mi ta kobra di Louchi ku atrobe boluntariamente Pachuca tabata hasi aktividat pa tene nan einan. Anto Louchi a trese un palabra, el a papia algu hopi bon. E tabata Tam! Sí. Ate cosa ta ora ku bo ta lider. Korekto, bo por tam. Bo por tam hende. Sí, sí, bo ta lider, bo por tam. I, i, i e organisashon ei ku ta bringa pa tur e kosnan ei bini, mi ta kere nan a, ora ku nan a hañ'é nan huntu ku polis, paso louchinan, panchunganan ki ta ta huntu ku polis, nan a sinta huntu. Korekto. Kon pa bai atendé e parti ei. Anto, einan e pida di lider a laga bai un rato. Sí, pero esei Louchi ta bisa. Esun ku ta mas sabia disidi tuma over, kore ku nan, pero nan no ta lider. Nan tin control riba e koredornan riba kaya. Ta hasi doi bochincha nan ta. Nan ta nan ta tin un control i ta asina e ta. E meneer kaya awor e bisa e kos bèrdat. Ta bèrdat. Enton ta bai pa e kos aki so. Nos ta kuminsá kos, nos ta kab'é kompleto. Nos laga na mitar. La kaya grandi a kuminsá kaya te para na mitar ei. Ainda falta e pida pa kaba. No por mi konta nos mil i un storia, pero e realidat ta a te para ei en ta kla. Ta ken a hasié, ken a laga hasié, bo por konta dies storia, pero en ta kla. E no ta kla. E no ta kla. A tumba stadion. Kia para, te para, te para, te para. Dus mi ta comprende. No, no mo bisa que debe pasa cu stadion. No. Nan ta sali bisa que stadion ta keda nan, pero no tin stadion no. No, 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 no. Ton bisa ta ki tin nan, pero stadion si. Bon, oké, ke men mi ta kere nos ta haci un llamada pa nos cera e pida aki. John, gezaghebber, riba bo e responsabilidad awor aki di urgencia Pa bo atendé ku e problemátika, pasobra e ta serio. Lòs for di e desgrasia ku nos no ke pa pasa, e ta molèster, e ta falta di rèspèt, e ta nifiká ku nos tin wende, no. E ta loke bo a bisa no ta tene kuenta ku otro hende, ta egoismo. No tin empatia mas. No tin ni sorti di empatia, pasobra bo no ta tene kuenta ku un mama, ku yu òf hende grandi, kisas hende kai kuido nan kere sali keiru atardi, ata nan ta tene ku, no, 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 no. Ban tuma e koki ku man duru. Anto bisita Hulanda ke usa su sistema di polis di bis'é be us'é na Den Haag ku Rotterdam aki ta otro manera nos ta trata. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Bon tardi. Ami tin un pregunta no. Keda. Esaki ta esaki ta un pregunta pa nos tur ku ta biba riba e isla aki. Pasobra sin hasi diferensia di niun hende, funshon, titulo, nada, rasa, ku sèn o sin sèn. E pregunta ta bai asina aki pa nos. Pa scucha bon kiko te pregunta anto ya si nan por contesta nan contesta. Ta ta dicon nos manera di pensa na Boneiru pa biba pa nos cria e cos cu nos ta biba nos pasobra nos tur tin cu biba riba e isla aki nos tur tin cu haci algo sea traha haci kiko pa nos biba haci negoshi loke sea nos tur tin un trabou nos tur tin un funcion nos tur ta educa titulo pero e pregunta ta dicon nos ta haci cos na Boneiru Anto despues, despues ora kaba hasié, e ta bira un problema pa nos, e e ta kria konsekuensia pa nos. Dikon nos ta hasié e kos, anto pa despues no tin problema, e ta kria un problema pa nos, anto e tin konsekuensia pa nos. E pregunta ta, ta dikon nos ta pensa asina na Boneiru? Ja. Kontestá mi e pregunta ei. Bon, mi por kontest'é tur, pero mi tin un un indikashon sí. I mi indikashon ta ku e sistema di eduká i forma nos hendenan a bai atras. Nos a krea un sistema di eduká di liber di liber ku ku riba su mes no tin nada malu, pero e ta liber sin frontera. El a bira libertinahe. Seka mi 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 mayornan, bo mayornan bo ta liber, pero e ta tin grens. Te aki i no mas leu. Respetá hende grandi. Pero nos awor aki e libertinahe bai asina leu ku tur hende ta kere ekspreshon liber, por ehèmpel ta koho bo mama. En bèrdat ta bo ekspreshon liber, en bèrdat bo tin mag di hasié, pero su bo mes mester tin un, loke abo yama empatia, bo mes mester pone bo mes e bordersnan, e fronteranan te unda bo por yega. Pasobra ta bai, si un mucha hòmber kon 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 sabí bo ta, anto si bo mes no por realisá Ku si den e kaya grandi ei, turista sintá ta kome ice cream, e otro man den kaya, e mama ta kana ku su yu, trai dje, Renny ta kanando ku su wela, ku su, ku su, kome ku e rolater. Bon, bo ta vrrrr, hende loko bo ta tòg. Hende kabe bon, de voet de wòrtel ta bisa, hende kabe bon. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Si. Mi ta pensa ku hendenan ku ta hasi ku nan no tin famia. Pasobra bo ta pasa den bario, por ta tin un hende ku un mucha chikitu. Bo ta pasa ki koi por ta e mucha haña suku fo'i chikitu. Sigur no. E ta haña suku fo'i chikitu, e ta spanta. Sigur no. Ta p'esei mi ta puntra hendenan ku a kore, mi por bisa e nomber porkaria nei, nan tin famia? 100%. Ok, bon bon. Esei Boy su pregunta ta bálido, pero Boy, ami ta kere ta gewoon atrobe nos a pèrdè e draad ku Boneiru, lami ku e Boneiru tabata tin i mi ke tira falta riba ningun imigrante, niun hende mi afó, ta nos mes. Nos mes a bandoná nos, nos, kon bo yam'é? Nos norma i balornan. Si e señora ka yama di Rincon, ki men ta kon hende di Rincon, un rinconero, pa mi. Pues mi ta mi ta mi ta balotá. Pero segun un rinconero nunka ta hasi koi. Nunka ta hasi koi. Kore bai nort, kore bai zuid ku auto pa loko. Òf e mester ta haltu. Anto su su kompañeronan ta mira nan ta par'é bai segun mi. Antes tambe ta tin koe no e preshon sosial. Bo ta hasi kou di mas, bario meta koe bo ta ta regla ta regla bo asuntu pa bo. Mesora. Si no. A mi ta kòrda ora mi ta kore baiskel na mucha, ta hasi bochincha den otro hanchi ku baiskel ku tur eseinan. Ora mi yega kas mama sa kaba. Si. Ta para ta warda bo. Korekto. Oyente bo ta liña. No, si ta Giovanni trobe e pregunta y boy no e bon, ta un cultura, no cultura no, no cultura bai atras. Era bai atras, si no? Ta nos, ta nos, y ta e e conan que pasa hoki no no, si ta falta di nos mes hendenan, so, wak, di lei mi cay mi no ta un caos, cay ke dia mi ke pa bin sin un rato, mi ta di shete mainta na mi cas e nochi pa bo mira con e trafico bira un caos, cura e school ey nanan. Ku rai skol dicen caminda ku skol. Sí, sí. Otro banda caminda tambe ku rai skol. Un auto ta bin nort, no, ku un fila auto ku un pasa pa riba, de tur auto nan lora bin pa riba. Figurabo. Bo antes e caminda bai masha bon nochi. A mi sa ki problema a bin ka cambia trafico asina. Ora bon, ai bou no ta tin morto caba tardi o trempan. Ta bole kai morto. Ta kai atrobe. Ma comprende bo. No, si bin sinti un dia, kalke dia ku tin tempu, ma bin ku veiligheid ku un neba okor. Ah, bo. Oké, dale. Ah, wel bon, pasa bon dia. No, pero e E loke ku Giovanni ta trese dilanti ke bèrdat dilanti su kas asina e tráfiko e manera e hopi outo ta yega nan ta lora bai den e parkeerplaats di misa pa nan pasa djatras pa bai buska retondo pa bai. E kaminda ei no ta un kaminda ku di tráfiko pa bo pasa djei. Na normal si bo ta bin di Ambuana ta pariba ya, mas pariba ya den ta kame e kaminda ku ta di. Kaminda di Fundashon Ma Carolina ta bibi? Si, e kaminda di bai Zuid i nan. Ta djei nan nan bo ta den ku drenta. Tomas Marchena. Si, Tomas Marchena. Si, ta djei bo den ku drenta si ta Playa Kralendijk bo ta bai. Anto si bo sigui bin abou. Ta kaya corona bo tin ku subi. Pero e tendencia ta ku tur hende ta babi riba kaya entre otro ami mes. Anto bo ta lora na skol. Lora na skol pa bai. Anto bo ta bo ta bai anto ora ke a bira ku na skol. Bo por sali tambe. Nan ta sali djei nan tambe ke menti ta pio. Un kaos kompleto. Ai no mi tata dushi ta konta bia pasa nos oyente oyente bo ta na liña. Papa, mi ta atrobe. Dal bai. Parse ku awa sero un kai, pasobra bo ta papia hopi. Tende, Randy tambe, kon bai? Bon tardi. Bon tardi. Tende ki, mi a, mi a tune in laat, pero ora ku mi djis tende un par di kos riba riba topiko, anto ora mi ta bin bei ku mi tabata e 2023, di november te februari mi tabata na Boneiru, mi tabata keda na Antriol, anto Mardugá grandi, bochincha ku motorcycle i kos, mi ta tin un yu ku ni dos aña e ta tin e dia ei. Wèl, e yu ei a keda ku un trauma te dia djawe, den poko bochincha. Pero mi ta ke bai, mi ta bai last ku mi ta ta atrobe di juli pa òktober, mes un kanshon. Pero kiko mi ta bai bisa riba e pregunta òf riba e pensamentu di Kiko a pasa di kon nos kultura, nos tradishon, nos nos norma i balornan a bai atras? Ami te bisa bo mi eksperensia personal. Dal bai. Nos a lanta bai skol, tur dos ta defunto, meneer Jacobs ku meneer Ernesto Neto Melan. Nos a haña sota seka nan. Ata mi hòmber awe pará riba mi pia ku rèspèt pa tuende. Pero kiko e problema ta, den aña ochenta bini ariba a bin e bedita regla ku bo no mag dal mucha. Anto einanan a bin riba dje te ku awor aki Hulanda mes a kumsa mira ke kos a sali riba, nan ke bòltu sèlto reglanan bèk pero no por. Kiko a pasa si bo kue e muchanan di generashon 86 pa 90 bin ariba? Hopi di nan no tin rèspèt pa nada i niun hende pa motibu di kosnan ei. Nos tabata haña nos bòkò serka meneer ku jufrounan, anto bai kas, kere ku bo por haña rason, bo ta haña riba dje. Pero awor kin por mas? Pasobra nos a duna e hóben, e mucha fei chikitu, tur ora ku e mucha papia palabra malu, tur hende hari. Ora ku mucha rospondé hende grosero, tur hende hari, tur hende mucha, mucha. Pero ora ku e bira e monster, esunnan ku ta hari no ta ei. Pa van e klapanan op. Anto esei ta e kos. Ami a analisá e kos aki. P'e dia ku mi ta bai skol, mi a kuminsá bai SGB. Den ochenta i piko nei, nan a kambia e regla. Siendo ku na skol básiko, mi a haña sota, mi a haña straf, mi a wòrdu heroos, pa ta mi ki hòmber, hòmber mi ta. Anto mi sa kiko norma ku balor. Pero awendia bon por bis'é, mi a papia ku un par di mucha no ku mi a duna lès na skol di deporte, ku ta bai skol di bario tambe, nos ta yuda nan. Ami estando na Indebon. Ora ku mi papia ku e gainan aki awor aki ku ta zwai ku bròmer hasi pantominanan ki peligroso no pa nan so pero pa hende inosente, ora bo bisa nan ta masha koba tende. Tin di nan asta mi famia den Noord Saliña a manda palabra malu grandi ku ora ku mi bisa ey kampion tende ki famia nos ta he ora mi kuminsa menshoná e nòmber di ken ku ken ku ken despues mi ntende nunka mas di dje. Dus asina e problema ta den nos komunidat. Ora ku nos kere anto e mania ei ta bini di Hulanda. Hulanda no ke solukshoná problema. Pa no solukshoná un problema e ta buska un otro un regla pa overkoepel e regla ei pa e kon nan sigui kana robes. Si bo ke stòp e problemanan ku nos tin den komunidat na Boneiru, bo mester hala un liña stret i bèrdat. Bo no por haña tur hende den mesun banda, pero esei ta e e pèg, e e e mala suerte ku no tin ora ku bo hala un liña, Renny por bisa bo di esaki, ora ku bo hala e liña di offside ei, ta pa bo wak ken a pasa e liña, anto ken no a pasa e liña. Anto si esunnan ka pasa e liña, jammer pa bo. Anto e kosnan aki, hopi hende lo bisa, mi ta zeur, mi ta mami, mi ta hasi kos, pero e kos na kalidatnan haltu aki a bai pèrdí. Anto si nos ke mira Boneiru bira miyon, Antias bira miyon, pasobra e kos aki ta den kultura di abla papiamentu tambe. Anto nos ta mira, mi ta mir'é riba media sosial tambe, ku tin e kos ku yu no tin nada di bisa mi, kiko kiko, ami ta kiko, si, ta mi ta traha pa mi kiko, ta mi ta kiko, no husga mi, kiko kiko, ruman. Anto hopi nan me ka bisa no husga bo tu para mira Mes teenage, mes universe ku ko, anto tambe la mi bis'é pa mi sera. Kaminda ku nos a kuminsá ku nos muchanan chikitu, fei baby, hinka nan den kos inmens ku kiko ku kiko, kita e balor mes mes fo'i nan, anto pone nan fiha riba ku ta nan kupa importante, siendo ku ta lokual ku ta den buta importante, dus ei ta hasi bo pafó bunita. Te kinan mi kier a keda. Pasa bon tardi. Mi bisa bo un punto. E liña, e men di un liña di offside, por ta mester introduci var. Sí. Wak, e ta, e ta compleho. Pasobra no ta necesariamente cu sla so bo ta educa hende tampoco, no? Un ta, antes ta cu sweep. Pero tin un palabra cu a drenta den Pero Rudy Jacobs a bis'é den Bijbel mester para cu bo bo por sweep un mucha cu un palo. Usa bara di Bara, sí. Así. Pero tin un palabra ku a drenta den nos kultura di eduká, lag'é ta mucha e ta. E palabra bo no ta tende el hopi bia den ta wòrdu tresé dilanti, el hasi un kos, no, lag'é ta mucha e ta. Lag'é ta mucha e ta. Pero no ta korigié. Pero no ta korigié. Bo a komprende. E dan hasi problema. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta ei? Alo? Sí, bo ta ei. Alo, Sí, kon ta? papia bo. Aki ta for Yeruba. Dal, dal bai. Ok, tene ki no, si ki kos ki ta, nan tin un lugar ku nan ta drift tok, prome ku solo baga e koni. Sí. Awor ora nan bini den kaya nan bisa bin un lei, si nan bai kore drift otro kaminda, kita e bicycle fe nan no. Kaba, ki bo di? Bon, bon punto. Of komo laga, dale duro, of no? Bo tin rason, mester bini ku. Asina mes, bin ku lei, si bo no, tin un lugar special pa drift, e nan bo tin ku drift. Ja. Bo bai dreft otro caminda, ayo, no ta bai como bais. E caballero que Sí. Está ahí, no? Bo, sí, Oh, pa, no. pa, sí, sí, em, no, mi compañero que puede hacer una pregunta. Sí, um, Ja. esei tabata tuma lugar aki na ora ku ta tin e karedanan riba ah, Sorbon. Anto bo ta haña polis ta bai pa riba ta kue boshi di e e E e brommer e ei. brommer ei, pasa ku nan den pick-up bai. Anto awor aki ku tin e pista di drift, Anto ke kos si ta tumando lugá den kaya mi ta kere ta motibu pa nan aktua awor si. Korekto. Si e dia ya nan tabata protestá, Si. awor aki no tin motibu pa esun ku ta dref Den protestá kaya, den no. kaya. Pasobra tin kaminda Ora protestá. Bo tin rason. Korektamente, bin ku lei bo ta bai ku bo bròmer, bo ta pèrdè bo bais, a kaba. Juist. Of no? Shen shen. Shen shen. Opgeruimd staat netjes. Juist. Wat wil nemen? Yes. Dat hopi Thank you for Aruba. Dank je. Aruba, bo Dank mesa. je. Oh, Oké, Aruba ja, tambe ja. ta Aruba ta sigui nos candente aki. Awaseru ta kai nochi. Na Aruba? Awaseru, no, no. Awaseru ta kai na Boneiru, damnan ta yena, awa no ta bai laman. Sí. Kaya ta yena, damnan no, kaya ta yena, awa no ta bai laman. Sí. Anto, m'a mira nochi bin ku un papel. Ah, sí, berdad, no. Eh, me, nos ta, pero eh, mi, mi ke sera ke meneer, te esei m'a bisa ora, John, bin sinta, pone regla strict, anto en berdad, no papia so, actua. Juist. Meneer Joe of meneer Wancho, bo ta drift pafó di e lugar di drift, bo a perde bo, bo, bo brommer. Bo brommer. Ya, of bo ta perde bo licencia, mi no sa kiko, pero mester tuma medida p'e sinti. I un bia mas manera bo a bisa pa mi ser esun di, di Cedric, hende bo por eduké sin sla. Loke bo tin ku siñ'é e liñanan p'e no pas'é, e liña offside ei. Sí, e liña offside. Ke mi, bo no mester batié p'e no pas'é. Bo tin ku bis'é tende si bo pas'é, tin esaki, sí, tin esaki pa bo, esaki ta warda bo. Esaki ta, esaki ta esun pa mi korigí bo, bo pas'é otro bia. Abo ki boso ta hasi offside, toh? Offside, sí, bo ta offside. Ta free kick. Free kick, no, no, e ta offside. No, sorry, ta offside, e ta wordo, e ta fluit. Sí. E bala ta bai pa e partido contrario. Contrario. Porque bo a perde e bala. Bo a perde e bala. E bai un straf. Sí. So ta, bo ta tin e bala. Sí, bo ta tin e den bo poder. Bo a perde. Bo ta den offside. Ke, ke men, esei nos mester siña hendenan. Recompensá loke ta bon i kastigá loke ta robes. Korekto. Sí, ayera ora sa papia di dam, ba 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 haña tòg? Bo bo por sey wak, ate a bini un hende manda pa mi, un amigu di Kòrsou di aña diesnuebe sero ocho, esaki ta e e front page òf esei tin otro título, anto paden el a mustra mi, bo a saka esei paden tambe no? Paden ate aki, si bo mira te na abo ku ta mira ta na bo man robes. E kolòm promé ta ta bisa kaminda ku ta tin ku e dam di Boke Onima a kibra e tempu ei. Anto rei e ingeniero a mustra kon a traha e dam. Bo ta mira e dam ta wòrdu traha e hòki chikitu abou ei tabata e muraya di beton. Anto esun grandi ta e dam mes traha di tera. Anto loke a pasa aparentemente ku e e muraya di beton ei tabata muchu tiki hundu den tera. Dus e awa sipel pasa bo dje, na momento ku esei a kibra, e dam tambe ta kibra. Anto ta dos dam tin den Boki Onima. Un di ochenta meter largu, anto un di shen, el a pone doble, shen sesenta meter largu. Anto bo ta mira den e di dos kolòm Kon nan ta drech'é. Dus fecha e tempu ei e ingeniero a bisa kiko nan a hasi den Rincon pa dirigí e awa pa e bai terminá den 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 Boki Onima. Anto loke ta dimas e ta bota bai awa bai laman. Sobrá ta keda paden si e ta keda kasi henter aña ta keda ku awa den bo ta mira patia. Dus loke mi ta bisa ayera. Nos ta tin hende ku sa ki nan ta hasi. E konosementu t'ei, pero no ta tur ora ta busk'é, pasobra ta bisa dal bai numa, pasobra ai, Boneiru ta kuantu biaha bo ta kai? Un biaha bai na Spaña tambe nan a pensa asina. I awe nan ta. Ta un biaha e tin ku kai. Ok, anto mi por bisa tambe ku entretantu mi a haña Maurice Adriaans pa djaweps. Nos bay combersa banda di combersa di produccion di cuminda cu ta esencial pa nos isla bira mas autosuficiente. Nos ta papia tambe con ta atende cu e damnan. Oyente bo ta na lia. Bon nochi Randy, bon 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 programa. Ancora prepara bo otro siman. Pa mi no ta problema. No ta problema, prepara bo. Ami Ami ta bay haci manera Boy. No, no, Boy, Boy ta haci masha bon. Boy ta core pa e papia cu e pe ami ta comprende di con. Laga Boy na pas, ta bien amigo. Eh, no, no, mi ke men no, e cos ta bon no. Ah, bon. Tende ki mi ta scucha bo. Si. Y tambe Randy. Anto mi a tende Louchi tambe papia. Ku tur respet pa Louchi, mira kon e mucha aki ta pa mucha, pasobra mi konose Louchi mucha. Sí, ta mucha ta. Louchi tambe tabata mesun kos. Sí, ta. Mi ta bis'é pasobra mi konos'é. E tambe tabata hasi kuné, pero bo ta kon El a e drecha. mes ta bini, anto e ta bisa kiko ta pasando. Korekto. Awor lebo mai. Loucha bai studia. Mi ke tin un kontesta ku Loucha bai skucha, studia. Anto tende Louchi, bo sa kuantu hende nos tin ku estudio? Ku a bai studia, no aki na Antia, pero na Hulanda. Anto nan ta hasiendo e trabou aki na Boneiru. Ta ku unda nan ta? Mi ke pa un di nan yama bisa, Unda bosonan ta? Bosonan ku gobièrnu ta pone pa dirigí e pueblo aki, unda bosonan ta? Unda e amor pa e hubentut ta? Ami ke puntra pasobra tin un tristesa ku serio si ku hendenan ke no aktua min ta gaña bo. Bonaire ta bay bira un luga masha tristu. Pero danki Dios ku nos a bin haña un Isehaber kuminsá ku e mucha aki pasobra mi konosé mucha. E ta un mucha humilde. I e tin mi no ta gaña bo, sorry, mi ta kita mi pèchi pa e, ku e por dirigí e pueblo aki pa trese un trankilidat riba Bonaire aki. Ki mishi mi ta tende un malechor ta hiba un polis dilanti di rechter, anto e malechor ta gana e polis. Sorry! Rambo bo ta un berguensa ato e polis ei mi ke weta ki sort di estudio lan haña. Sorry laga nos ban serio. Antes nan ku ta sinta den ofisina di gobierno sali duna kara. Duna kara pa boso nan responsabilidad. E kosnan ki ta pasa pasobra no tin un guia. No tin un guia, mi no ta gaña. Bo mester sali guia, bo ta mase tur rebelde ke mucha ta, bo ta mase. Pasobra e mucha sa ku e ta hasi maldat. Mi ta kere te aki no. Mi ke un kontesta di esnan ku ta bon pagá, ku pueblo ta paga nan, sali papia no. Sali papia pa mi tin. Nan ta bin poko poko, poko poko. Poko poko nos ta saka nan, nos ta huma nan marihuana, saka nan. Pasobra nan tambe tin un responsabilidat di karga, nan lo mester bin duna kara. Atrobe, nos mester atendé ku e asuntu aki integralmente. Nan bisa wor e, nan bisa gezaghebber, Ministerio Públiko ku polis, pasobra ta huntu. Nan kada un tin nan outoridat, nan kada un tin nan responsabilidat, nan kada un tin nan tarea pa hasi, pero nan mester hasié ban di otro, nan mester hasié huntu. Si ta si ta djalumingu atardi mester traha un task force pa durante un luna ta piki tur bromfiets of motorcycle ku ta violá, ke asi sea un luna largu. Bo ta limpia kaya si? Si, bo ta bo ta bai e tenshon ku tin den kaya. Sigur sigur. Oyente bo ta na liña. Tachi bon tardi, kon ta ku Julius Clarence? Julius, kon ta? Mi idea, mi pensamentu por ta e por yuda. Nan ta para sierto fiestanan pa motibu di zonido duru. Korekto. Nan tin algu ku ta midi decibel. Decibel, si. Awo, un por para un bròmer bisa gai duna full trot anto midié. Kon por laga? Bo ta kontra lei. Bo ta kontra lei di decibel. Sí. Ke men di ta bai ku bo vehículo paso si bo mira e bròmernan decente pa kuinsa nan no ta zona duru ni nan no ta buta fever. No. Tur e butadó e fevernan tin zonido duru. Sí. Bo komo nan ta me bisa bo por kuminsá ku manera so mi tambe sa ku polis su man ta mara pero tin kaminda si ku nan por move anto mi ta bisa e velosidat ta unu. Anto pa den kaya ta yega gewoon tur hende ku ta pará. Bo broma ta riba tereno di gobièrnu, parte reste. Nos ta midi, no, muchu duru. Oke, esaki ta duru, bo por keda riba kaya. E kere don kon nos por kuminsá mañan, awe nochi mes. Awe ta dia di Rincon. Awe pa mitá di shete di anochi, mi ñetanan tin ku sera tur porta, so awe ta djamas, sera tur porta, nos sal pa riba, sera tur porta, nos sal pa riba paso. Pa John a yega. Ah, ta, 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 ta dia, ta dia na ti tambe. Ah, mi sabe kiko ko ta, pero. Ta mi dia ku mi ta bai wak e futbòl, nan ta yega manera un tres, kuater, sinku. Tur hende tin ku sera porta ku bentana pasobra nos a yega aki. No, no por. Mester tin un outoridat ku ta para e koe. Bo ta, bo ta, bo ta komprendé unda nos ta? Anto mi ta bisa ku si bo por para un fiesta ku ta tanti bendé, bisa ku decibel ta muchu duru òf mester tin zonido ku midi ku ko, ku nos karnaval, ku nos dia di rinkonnan, dikon bo yega midi un bròmer ku ta zona duru bis'é ei ban paden? Correcto. Hola, mane. Sigur, Danki sigur. pa e mensage. No, no, e ta, e ta zuiver. But, eh, bo, bo, su, su, Julius ta di medio liña que esun di Ruba. El, el, el a duna nan un chance, en su Ruba que duna chance. Su Ruba piki skita. Eh, Julius di midi nan cos por mi. No, pero mester actua. Nos no ta, eh, y mi ta kere tin un cos mas cu Cedric a bisa cu nos no, nos no a haci. Anto kisas nos tambe mester wak den nos mes den spiel. E vocabulario cu ta wordo usa riba Facebook contra mandatarionan, contra representantenan di pueblo, tambe ta algo cu ta pone cu tur hende ta perde respet pa otro. So si bo ta papia asina cu mi, mi hende di mi partido, mi tambe ta papia asina di esun. Y bo ta mira tambe ta pasa. Nan ta ataca un lider di un partido, e ban e siguiente dia nan ta bari bes un otro, mas benout. Oyente bo ta lia. Pa Giovanni Sanz pa ate kon pa sera e programa ki gobièrnu ku tur hende a imponer Bukele un siman so. Kon kon? Bukele, Bukele. Bukele, Bukele. Sa ken ta Bukele? Bon sa ken ta Bukele, presidente di El Salvador. Ah, esun nobo, si, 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 si. A hire un siman so pone na Boneiru di ruim òf tuko. Para ke? Ah, pues nos por pidi Trump tambe bini, si Trump sali. No, mi, mi ta kere no mester tin dictador, no mester tin loke Ibia bisa, guia. Liderazgo. Eh, si, cu liderazgo, cu en berdad, cu eh, vision cla, unda nos ta bay, anto cu tin medidanan cu ta compaña ora bo, no, no papia so. So nos tin un problema tambe, nos ta bisa hopi cos, nos ta menasa, pero nos ta actua. Anto un edad den hende ta bisa, ay no, bo a bisa tanto bia toch, bo a haci nada, mi ta sigui toch. Oye, bo ta kere ta dor ku e liderazgo ku nos tin ta sinta na Hulanda? Hulanda ta un pais liberal, hopi fuerte. Nos sa, awor ta nos tin ku disidí ku nos ta skohe si òf no, to. Hulanda ta konosí de rònt mundu, no no pa Hulanda so. Hulanda ta un di e lugarnan mas progresivo ku tin na Hulanda, es ku ta tur kos por. Si, oyente bo ta liña. Nochi. Dal bai. Mi ki djis bisa algo. Dal bai. Ta tin un temporada aña noventa y pico no, segun mi temporada di tabata gezaghebber Domatase tabata na mando. E homber ki e hombernan ta hasi bochincho, e homber ke laga tur hende bai. Ba e homber ke baha prome ku carnaval piki tur broma ke mende haña bo para hisa bai kuné ke mende. Ke men di anto e ko ku Julius a papia di kwen di Daisy Bell ei no. Tur e bromanan nan nan Daisy Bell a bon, pero ta e bendita two step ka bini na moda awoki, ta esei ta esun ku ta bati manei arma no. Ke men di ora. Esun ta tira mira klapchi. Pla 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 pla. Sè, esei e ko yama two step. Anto ami a haña ku nan mester bin un lei pa e koi, pasobra e koi a daña tur borea. Nochi ami mes ta un koridoi bromas. Si. Mi tambe hasi hopi ko den mi yonga tijden. I mi a bisa, i mi a reda. Asini, no, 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 no chi. Mi ta admiti, pero nunca ami a falta respet den caya, nochi laat, kico nei. Nos tabata pasa ranca bay. Pero awe nan kico di cera caya, anto esey ami a contra dje. Juist. Anto e tempo ey nos por bisa cu nos tabata hacié, pasobra no ta tin lugar cu nos por haci no actividad. Correcto. Pero tin e lugar di actividad awoki. Anto ami a para p'e cu nos a bringa diescuater aña largo p'e coy. Anto pa nos tin e awoki. Anto p'e hobennan ta besti coy den caya, ami mes a bisa kita e porcaria n'ey. Pero. Hopi bon. Y ami ta pone seca, esey ta un yamada na John, John, pa esun di ordu na gobierno, no laga e proyecto muri. No laga e para frustra pasobra ta otro partido a trae, drech'é, pon'é na òrdu. Ku hende nan por hasi bon uso di dje. Pone I si maneho. pone pone maneho di dje, pone lus na dje, si tin ku traha kosnan di be ku bende di bende pone Berdad, su di busca tribuna. un un hende ku por tam e koredornan bon. Si, anto si ya buska un bon fundashon, bon liderato ku ta pone tur trahadornan òf sorry e koredornan na na waterpas. Bo ta bisa ku problema Sí, ku si. papiando di e two step o e loke ku Sí, ta lousha papia bisi. ku ta manera pagara ei. Sí. No a bo sa ku kisas nos por bòlta un aña sin vuurwerk. Ku laga e so para laga e so para tira. No, tin un kaso Ah, sí. parte serio ku Containernan di vuurwerk lo no bai yega Boneiru pasobra tin algo parse ma comprende cu ta un container Boneiru ta bai haña di vuurwerk. Pero tin container bieu ta a keda aki? Tin esunnan ke Tin keda ke kruidhuis men a keda? porta nos lo bai mira un cambio di aña cu no mucho vuurwerk. E ta conta pa Aruba, Corsou y Boneiru. Parse ma comprende Corsou ta haña un of en total ta bin entre pa e islanan, e tres islanan aki nuebe container. Oh. Cual uno ta uno ta bin Boneiru. Sobrando Corsou Aruba. Cinco ta Corsou e sobran tres ta Aruba. Aruba. Pasobra tin algun cu Jamaica cu no ke ricibe containernan of pa motibo di transporte cu tur e partenan ey. Ma no cos cu nos tin bay investiga pa wak con leu. Abo kisas kisas e comienso pa nos pa nos cuminsa cu vuurwerk vrij Ay no, No, ma ay por ejemplo no ta Ma comprende cu no ta fanatico di nan a vuurwerk. bay busca e e e containernan ta pega na China, Mm. anto pa nan bini, anto pa motibo cu Jamaica no ke bay ricibi e containernan, anto a Oh. busca un manera pa nan pasa via di Merca pa nan yega. Pero e loke cu ta pasa ta cu na Merca e parti di vuurwerk di e pagaranan bo no por drenta cu nan, nan no por pasa Via via di Merca. Merca, tin Oh. un ley ayanan. Kisas, nan hasta bisa ku e container ku lo yega Boneiru por ta ta container di e saku tasnan di vuurwerk pa mucha. Ah bon, lo ta bon, laga mucha nos, e ta bon, por eso nos a paso e aña ki vuurwerk vrij, kisas nos a siña uno, nos a skapa sèn, dos, atrobe kima kima sèn, Ja. Osea, tambe, un ta mi ta mi ta bai stroba nueve di hasi nan. Por ta ta bira e parti prospero pa Boneiru. Por ta te parti. Shonan. Mañan ku Dios ke nos tin akinan direktora di Qredits, pa mi papia bon, ku ta e banko ku ta duna mini fiansas, micro kredit eigenlijk e yama, na nos empresarionan lokal chikitu ku ke kuminsá pa nan tambe drenta den mundu di empresario i bira riba para riba nan mes pa asina nos ta nos por tin mañan ku Dios ke un ekonomia fuerte, nos produsí nos mes kuminda, anto nos ta papia ku nos ta un pais outónomo. Esei ta e parti politico. Nos ta cuminsa bira autonomo economicamente, nos ta produci nos cuminda, nos ta mester nu hende ei. Di mes ora, di mes nos ta independiente. Renny, danki cu bo a acompaña mi. Shownan, te mañan, cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.